Here, this shocked family in Banda Aceh watched from the second floor of their home Agam, Sumatera Barat. Bapak Arifin Salsabila dan Ibu Vina. GFDRR stands for Global Facility for Disaster Reduction and Recovery. In practice, it's actually a global collaboration among countries, governments, and development partners, whose aim is actually to create safer communities. The GFDRR is unique in many ways, but what is most interesting is we are able to be very opportunistic in which we try to make impact in 6 key areas that we've been working in the last few years. To begin with, when the program started, we assist the program called Community-Based Settlement Rehabilitation and Reconstruction Program for the post-Yogyakarta earthquake in 2006, where we, together with this program that is actually financed by other multi-donor fund called Java Reconstruction Fund, we work together with the team to actually develop the program so that it goes beyond housing reconstruction, but also looking at reducing disaster risk in the new settlement area that are reconstructed. An excellent example of GRR work is in Bantul Regency, Yogyakarta. Di belakang saya ada bukit yang cukup tinggi berada di wilayah Dusun Mojosari yang sebelum gempa katakan setiap tahun itu sering tanah longsor termasuk berbatuan. The earthquake with this volatile area even more dangerous. Itu sewaktu habis gempa, itu kan memang ada pemberitaan dari UGM bahwa di sebelah atas bukit itu kan ada keretakan. Tapi setelah itu 1 tahun itu kemarau kemudian hujan lagi itu sudah tertutup. Itu retakan itulah kita yang ada di wilayah itu kan sudah tenang gitu. Unfortunately, it's very common in Indonesia as well as globally for risk analysis to be solely based on what can be seen by naked eyes. So what the GFDRR has done is to come up with technical expert support to conduct a thorough study and analysis. Nah, setelah ada survei, ternyata tanahnya labil, termasuk bebatuan rapuh, kemudian ini kerawanan semakin tinggi untuk mengancam keselamatan jiwa warga kami. The GFDRR works in line with the community-driven development principles, and while the GFDRR provides the data and disaster reduction and recovery recommendation, in the end it's up to the community to decide what action to take. Habis survei itu kan kemudian warga dikumpulkan di tempatnya Pak Kadus Mojosari itulah. Kemudian mereka diberitahu lokasinya daerah situ ternyata rawan dengan kelongsoran itu ya, dilihatkan pada gambar di laptop itu. Nah, mereka semua tahu. Setelah itu warga masyarakat baru sadar setelah adanya evaluasi atau penelitian dari tim. Nah, kemudian saya juga berpikir, ada anak, ada istri, jadi khawatir gitu. Nah, setelah warga masyarakat melihat hasil dari penelitian dari GFDRR, ini memang sepakat untuk relokasi. Dan sudah kelihatan hasilnya dari warga masyarakat bekerja sama dengan Rekompak untuk merelokasi dari rumah-rumah yang rawan terhadap longsor. Ini memang sepakat sekali dan mengharapkan sekali untuk pindah relokasi dari tempat yang lama ke tempat yang lebih aman. GFDRR's value is clear to the community and to the local government. Tanpa adanya tim tersebut, ini warga kami tidak tahu nasibnya untuk kedepannya termasuk anak cucunya. In the midst of our work with the villages who had suffered from the earthquake impact of 2006, the Merapi volcano erupted in October 2010.
Dulu ini desa ramai sekali. Sini dulu rumah semua. Rumahnya sudah hancur semua karena ayo itu kena lahar dari Merapi itu terkubur semua. And based on the experience of working in this post-earthquake reconstruction for 3 years, when the Merapi eruption occurred in 2010, the whole team, including the GFDR team, are in a better position to support the reconstruction with a more comprehensive knowledge and also tools that we can help the community and the local governments. Kita belajar bermula dari Bantul, dari pasca bencana gempa bumi. Kemudian mereka berusaha mengenali apa potensi bencananya di sana, kemudian kenal juga apa langkah-langkahnya, kenal apa yang dibutuhkan, bahwa di sana ternyata bisa memunculkan bahwa kami harus relokasi. GFDR technical support and analysis in this community advised not to rebuild here, and we work with the community and local government to identify safe locations to rebuild. Today, villagers are actively relocating themselves to new and safer areas. Nyaman di sini, di sana itu sudah nggak layak karyanya dibangun lagi. And of course, the GFDR analysis and recommendations did not only focus on relocation, but included many more practical and economically viable actions. Contohnya sawah ini, dulu kalau kekeringan orang ini pasrah aja. Tapi kemudian program ini berinisiatif membuat embung untuk menampung air hujan yang berlebih. Ini memang setiap musim penghujan tanah ini mengalami longsor atau sering longsor, bahkan itu musiman. Dan salah satu rekomendasi dari GFDRR adalah membangun retaining wall seperti contoh ini. Hasil dari musyawarah ini, jadi masyarakat mendukung terbentuknya dam ini untuk mengendalikan banjir sekaligus untuk menangani kekeringan di musim kemarau seperti ini. Ya lihat saja, kalau dulu itu nggak ada yang mandiin sapi dan lingkungan di dam ini hijau itu nggak ada. Semua itu sudah kekeringan semua. Ternyata setelah ada dam ini semua bisa hijau dan warga masyarakat bisa menikmati. Contohnya untuk guyang ternak itu bisa tercukupi. The work that the GFDR had carried out in post-earthquake and post-volcanic eruption is recognized. Analisa tanah longsor itu sangat bermanfaat karena selama ini kita hanya mengetahui, Pak, mengetahui tentang lokasi-lokasi tertentu saja. Namun setelah adanya bantuan tersebut, kita mengetahui peta secara keseluruhan Desa Bukersari tentang ancaman tanah longsor. I think GFDRR plays an extremely critical role in increasing the awareness, building the capacity to cope with, and reducing the risk of disasters across the country. And while the recognition is positive, for me personally, the most significant impact of the GFDR program is how the results of the pilot projects is being implemented into local policy and planning. Dengan adanya fasilitasi GFDRR untuk kajian rawan longsor di 3 desa tersebut, menjadikan kita, pemerintah Kabupaten Bantul, memiliki basis data. Dengan adanya data yang rinci tersebut, selaku pemerintah daerah yang sudah mempunyai komitmen upaya untuk mitigasi bencana, khususnya tanah longsor, di dalam kegiatan tersebut sudah diintegrasikan dengan RPJMD yang ada di Kabupaten Bantul, khususnya RPJMD 2011-2015 atau Perda nomor 1 tahun 2011. In the second pilot program, the GFDRR is involved in the Climate Resilient Cities Initiative in Jakarta and Yogyakarta. Jadi CRC adalah program yang ditujukan kepada masyarakat perkotaan dengan tujuan untuk memperkuat capacity building mereka dalam rangka menanggulangi dampak perubahan iklim. What I found interesting in this program was that initial research by the university partners supports the GFDR principle of community involvement. Saya kira menjadi poin penting dalam kegiatan ini adalah bagaimana membuat agenda-agenda yang baik ada dari GFDR, CRC maupun dari pemerintah, ditransfer bagaimana itu menjadi sesuatu yang menjadi milik warga. Based on the findings, the CRC program facilitated the community to develop community activities to face these challenges. Di sini kami membangun sebuah kapasitas masyarakat dalam mengelola sampah anorganik. Dalam hal ini bank sampah. Sampah organik yang model plastik ini akan kita rajang untuk kemudian
kita membuat sebuah kerajinan di situ. Nah, di situ harapan kami timbul sebuah efek ekonomi yang nantinya dapat dirasakan oleh masyarakat. Di sini membuat tas, ini bahannya dari sampah. Pertama sampahnya dicuci dulu, terus ditiriskan, langsung digunting-gunting jadi gini. Setelah ini bahannya gini, dibuat gini, setelah ini jadi tas gini. The result of the pilot climate resilient city project is recognized right to the city administration. Kami tidak hanya melakukan climate resilient city-nya, tetapi benar-benar kami mendapat hal untuk generate income bagi masyarakat, sehingga kami juga puas apa yang dilakukan, masyarakat juga merasa puas apa yang dilakukan, mereka bisa mengenerate income baik sampah organik maupun sampah anorganik. Ini suatu hal yang sangat kami apresiasi, karena apa? Kita tidak bisa berubah secara sendiri. Tentu perubahan ini juga harus ada studinya. Apanya yang berubah? Kemudian juga bagaimana membangun perubahan itu sendiri yang sustainable, sesuai dengan perubahan iklim yang terjadi. Nah, dalam hal ini kami juga menyiapkan roadmap untuk Kota Yogyakarta dalam hal berketahanan iklim selama 5 tahun ke depan. Yes, the GFDR's most visible strengths are its technical expertise, its analysis, and its knowledge of disaster reduction and recovery. But our university partner also notice another strength. Saya kok melihat itu kemanfaatnya banyak, ya. Terutama di dalam mempercepat kolaborasi. Yang sangat kami rasakan adalah bisa menjadikan ABCG itu menjadi satu teamwork yang baik. The third pilot program conducted by the GFDRR is in the education sector, where it is clear that disaster reduction and recovery measures are needed. The way things have tended to work here is you get serious about disasters when you have just had one. And the effect of that disaster wears off pretty quickly. And you forget that you've still got to keep on facing the potential at all times. And I remember it was quite interesting because when GFDR first approached education, they didn't believe we could work together. We were saying, but we're not building schools. So, I mean, while it is important, we do not deny it's very important. Since we're not building schools with our current program, and we're not foreseeably going to be building schools, we don't really see how we can help. We explained to them that GFDR was not just about managing disaster from a bricks and mortar perspective, but also from conceptual, policy, program, and even funding allocation levels. We began to see that we could help at the policy level. And that's what we've been working on, dealing with the team at the ministry, dealing with the DAC team, to try to make sure that the schools that are built from now on, especially the whole bunch of schools that are going to be built in 2011-12, will be able to withstand earthquakes up to a certain point. And we really appreciate that the education team sees the value of GFDRR. Without that team, no one would be going around persuading the Ministry of Education and other groups to get really seriously into the nitty-gritty of making sure that policies and budgets and plans address disaster risk reduction. The fourth sector we engage with is transportation. As in the other programs, the GFDR works seamlessly with the transportation programs. It was good to know that this dimension could be included in the project. Okay? It's a very important dimension in the road sector, which hasn't been included in the previous project, and that was really a good opportunity. It's to prepare the unit to manage disaster risk in the road sector. The fifth program the GFDR is actively engaged in is working with the national government in risk financing, which is a critical component in protecting local as well as national budgets in responding to disasters. Salah satu yang kami lakukan bersama GFDRR, terutama dalam tahun 2011 ini adalah mengumpulkan data exposure mengenai dampak bencana yang ada di Indonesia. Nah, exposure ini penting karena dengan kita mengetahui exposure ini, kita bisa memperkirakan berapa kira-kira potensi kerusakan yang mungkin akan terjadi kalau terjadi bencana di Indonesia gitu. We use the strong GFDR networks and strong interagency coordination abilities to make our sixth program, which is to create disaster reduction and recovery awareness among key government stakeholders, a success. Actually, GFDRR is